مرحبا أهلا النوادي. Nah, Imamul Haddad, beliau kalau kita ingin melihat amalan zikir beliau, ada di dua zikir yang beliau susun secara khusus. Yang pertama Ratibul Haddad, yang kedua Al-Wirdul Latif. Itu dua kitab itu sudah cukup kita mengetahui amalia zikirnya Al-Imamul Haddad sebagai seorang mujaddid fi zamanih. Ini ratib bahkan bisa membuat orang masuk Islam. Banyak di Eropa, di Amerika, mereka membaca ini Ratibul Haddad yang terjemahannya ada bahasa Inggris, bahasanya mereka. Akhirnya masuk Islam. Tanpa ada yang mengajak dakwah, tanpa ada yang membimbing dia untuk mengenalkan tentang Islam, hanya sekedar dia membaca terjemahan ratib, kemudian dia baca zikir tersebut, membuat orang itu masuk Islam. Itu bukan satu orang, sangat banyak. Dan Imam Haddad menyusun Ratibul Haddad dan Al-Wirdul Latif. Beliau memberikan garansi khusus siapa yang istiqomah membaca Ratibul Haddad ba'dal maghrib, kalau Wirdul Latif ba'da subuh, ya, maka niscaya rumahnya itu akan dijaga, tidak akan kemasukan maling, insyaallah, tidak akan kebakaran, tidak akan kena longsor. Beliau berikan garansi itu. Dan apa yang beliau katakan, beliau perkuat dengan apa? Seandainya ada yang mengistiqomahkan, yang penting istiqomah. Dia istiqomah baca Ratibul Haddad, kemudian terjadi kebakaran rumahnya, atau kemasukan maling, atau longsor, atau rumahnya kena gempa hancur, tapi dia istiqomah baca Ratibul Haddad. Kalau itu terjadi, datangi kuburan saya, kencingi kuburan saya. Ini bahasa bukan bahasa basa-basi. Beliau seorang yang soleh, seumur hidup tidak pernah bermaksiat mata, karena Allah berikan nikmat, bukan musibah, nikmat. Dicabut pandangan matanya dari kecil, seumur hidup gak pernah maksiat mata. Bagi mereka itu nikmat. Jangan menganggap nikmat itu hanya sebatas materi. Antum punya kenikmatan mata sehat, tapi setiap hari digunakan melihat yang haram, itu bukan nikmat, itu musibah. Lebih baik yang tidak melihat yang haram seumur hidup, walaupun tidak melihat, baginya itu nikmat. Itu yang dipahami oleh mereka. Dari kecil sudah sholat 300 rakaat fil manakib, sholat sunnah 300 rakaat, dan menjadi ulama besar, bukan ulama sembarangan. Ada kitab-kitab kutubus sittah dihafal, mencetak murid-murid yang menjadi imam-imam besar. Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, Allamatud Dunya, Al-Habib Abdurrahman bil Fiqih, dan masih banyak murid-murid beliau. Jadi beliau membuat itu zikir juga memiliki khasiat menjaga kita dari pemahaman yang sesat. Orang yang istiqomah membaca Ratibul Haddad, insyaallah akidahnya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya menolak bala yang disebutkan tadi, tapi akidah kita pun terjaga dengan membaca Ratibul Haddad. Karena di dalam Ratibul Haddad isinya Al-Quran, isinya zikir, isinya doa yang diriwayatkan bersanad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sesuatu yang diada-adakan. Nah, kalau kita ingin mengenal manhaj dakwah, cara dakwanya Imam Haddad, maka kita baca kitab beliau berjudul Ad-Da'watut Tammah. Di situ kitab yang disusun
Jadi beliau tidak menulis, tapi mendiktekan, murid yang menulis. Ya, beliau dikte, dan hebatnya dari hafalan. Dan luar biasanya kitab beliau yang beliau diktekan di hadapan murid, kemudian murid mencatat, ketika dikoreksi ulang tidak ada yang keliru. Ada 10 kitab yang terkenal dari beliau. Ya, kita ingin mengenal Imam Haddad, cara dakwah beliau, manhaju dakwah, maka kita baca kitab berjudul Ad-Da'watu Tammah. Di situ metodologi dakwanya beliau. Kalau kita ingin mengenal akidahnya beliau, kemudian fikihnya beliau secara ringkas, kemudian mengenal tasawuf beliau, alirannya apa, kita baca kitab An-Nasaih Ad-Diniyah yang sama persis dengan tasawufnya Hujjatul Islam Al-Imam Abi Hamid Al-Ghazali yang lahir tahun 450, wafat 505 Hijriah. Kalau kita ingin mengenal tariqah beliau, suluknya beliau, bacalah kitab beliau berjudul Adab Sulukil Murid dan Risalatul Muawanah. Jadi beliau sudah mengsederhanakan tasawuf, yang tasawuf tersebut ketika dibahas oleh Imam Al-Ghazali tidak semua kaum muslimin bisa faham, tapi beliau meringkas dengan sangat sederhana menggunakan bahasa-bahasa yang mudah dipahami di dalam kitab-kitab beliau. Dan kitab beliau tidak berjilid-jilid, semua kitabnya 1 jilid kecuali Tathbitul Fuad 2 jilid. Ya. Kenapa? Karena beliau meringkas, bukan menjabarkan. Ilmu yang begitu luas disederhanakan menjadi sangat ringkas. Itu hebat. Tuh. Dan ini mendikte dari hafalan. Kemudian kalau kita ingin tahu zikir beliau, fikirnya beliau, sehari-hari apa yang beliau fikirkan, apa yang beliau ingat, itu ada 2 kitab yang beliau tulis, artinya beliau susun, ya, diktekan itu. Risalatul Mudzakarah yang 1, dan yang kedua Sabilul Iddikar. Kalau kita ingin mengetahui nasihat-nasihat beliau yang begitu luar biasa, ada dalam kitab Al-Hikam Al-Haddadiyah. Ya, beliau punya kitab hikam sebagaimana Al-Imam Ibnu Athaillah Sakandari menulis kitab Al-Hikam yang sangat populer. Al-Imam Al-Haddad juga memiliki kitab Al-Hikam, dan ada syarahnya dari Imam As-Sindi Al-Madani, ya, mensyarahi kitab tersebut. Dan kalau kita ingin tahu bagaimana keilmuan beliau, ada kitab yang dinisbatkan kepada beliau berjudul Al-Fusul Al-Ilmiyah, dan juga bagaimana derajat-derajat nafsu dibahas oleh beliau, dan juga kajian tasawuf berjudul An-Nafais Al-Uluwiyah. Dan ada juga kitab pertanyaan-pertanyaan dari para ulama, dari murid-murid beliau. Mereka ajukan pertanyaan kepada beliau, kemudian beliau jawab satu persatu. Itu jawaban-jawaban yang beliau sampaikan luar biasa. Itu termuat dalam kitab berjudul Ithafus Sa'il. Dan kalau kita ingin mengenal dan mengetahui kepakaran beliau dalam ilmu sastra Arab dan juga puisi, beliau juga memiliki kitab kumpulan puisi dengan sastra yang sangat tinggi berjudul Diwan Al-Imam Al-Haddad. Tuh. Subhanallah, itu kitab-kitab dari Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Baik.